ADC chalu wngo, obo kom kokya. Tabuk bo chwng tamo thokjak tongo. 1960 salo Tripura rajyo purnango rajyo wngyakho. 1972 salo se Tripura purnango rajyo wngo. 1960 salo kendro sorkar Tripura bhumi rajoswo bhumi sanskar ain khaini kendro sorkar poriskar khe sai rwkha. 1960 salni 1 tarik January ni pore jotto Tiprasani kheto phatani borok yago kochok thangmani obo pherot joggo. Obono ma phiroknai, transferable. Amtwi khe ain khaimani porabo Sukumar Sengupta 1972 salo Tripura rajyo purnango wngwi, CPM bo purnango rajyo salo, Congress bo purnango rajyo salo, purnango rajyo hwnkhe Bidhan Sabha o ain khaimani bisi kwbang. Onek borok sao Congress 30 bosor. 11 Mandai Tipra Motha Block Committee ni bisingo khopjak. 11 Mandai Assembly Constitution ni 11 by 49 Gurucharan High School ni Booth Committee, Tipra Mothani party office tini dogalam phiyok rwjakha. Mo party office ni dogalam phiyok rwmani no rwgwi kaisa chikonsa nokhla panda bo wngkha. Tini nokhla panda o chini Tipra Mothani senior leader, ex EM Chandrodaya Rupini, chini Tipra Mothani YTF, backbone of the Tipra Motha, Central Committee ni Working President, General Secretary kwrwngwi tongo, tai kubuni jotto beremni adong song present tongkha. Amtwi kheno chwng Tipra Motha rok tabuk haste rwgwi Tipra Mothani organization o teibo uplift khainani bagwi peoples bai teibo communication connection khainani bagwi kaisa Mothani office tini o dogan phiyok rwjak. Mo office o Greater Tipraland ni kok salainai, mo office o Greater Tipraland ni movement o bagwi thangnani kok salainai, mo office o dophani, mo office o chini joto problem tongmani no buntwi khe solution wnglainai, mo kok salaijak. Amtwi kheno Tripura mo haste rwgwi chwng tabuk Tipra Mothani booth office khaijak tongo. Bubagrani direction bai, Bubagra in the meantime 44 assembly segment no target khlaiwi Greater Tipraland no bwskango twiwi booth committee khanani bagwi tabuk observer rok appointment khai rwkha, ebong chini already observer rok concerning assembly segment o thangwi voters rok bai, general peoples rok bai, bwrwi wngthung, sikla wngthung, okra wngthung, kormochari wngthung, borok bai jogajog khlaiwi kwrak khaiwi tabuk booth committee khamani chengwi tongo. Bwskangni village committee no twi chwng tabuk Tipra Motha rok kwrak khaino bepari se tongo. Kha khaio, haste rwgwino tabuk chini dophani Tiprasa rokbo Tipra Mothano teibo puitu chawi Tipra Mothani mo bisani bisingo je movement, mo movement je Tiprasani bisingo inspire wngkha, probab khlaikha, abo tabuk chwng nukjak tongo. Amtwi khaino tai kubuni amchai rogo bo party office rok khlaijak thung hwnwi chini Bubagra, chini President Tipra Mothani direction ri tongo, instruction ri tongo. Hambai. ADC haphangni chairman, o mane sir Jagadish no koinai, bini o flag no tisai kwlangna bagwi. Haino hai bwrwi mothani wngwi koinai, borom gwnang madam Kajoli no bini o flag tisana bagwi. Hingke chini youth ni wngwi thanai sir borom gwnang Jiten no bono tisa paina bagwi. Abo ek loge. Oi, slogan. Slogan khlai gra. Bubagra ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ke. Bubagra ke. Amtwi rok wngna nango. Ibo 200 meter ni hachal wng thangkha. Hwnkhe in the day of election, 200 meter ni bisingo. Sir Jagadish Debbarma, tai logisong bini sir ex EM, borok mano Tonojoy sir no, tai Jiten Debbarma chini YTF ni. Vote ni dinobo yang borok phainai, yang borok phainai.